pembagian rapot kenaikan kelas, Taman Pendidikan Al-Quran Raudatul, mic-nya mati. Taman, maginnya nih, nya salon kada bayar kaya ini nih. Coba aja kabayar. Guru ini kada bayar kaya ini pang jadinya aja. Salon bekerekan behimat bunyinya kadada. Raudatul Muta'allimin An-Nahdiyah, TPQ, TPQ, RMA Guntung Manggis Banjarbaru, Yayasan Pondok Pesantren Tahfidzul Quran Raudatul Muta'allimin An-Nahdiyah, PPTQ RMA Banjarbaru. Ayo kita nyantri, pesantrenku keren. Ure! Bebungulan nang kaya ini aja gawian. Ya kan? Tulisannya kaya itu. Gambarnya Upin Ipin pulang. Ya gambar guru lawan bininya. Ada kaya aja guru lah. Ya kan? Guru kita yang kada asing lagi dunia akhirat, yaitu Gus Muhari atau dengan, mic-nya mati pulang. Gus Muha. Pakai dua-duanya mauk. Gus pulang kada, ulun kada cerah, kada suah ceramah hanyar ini, mic dua ikung, dua buting. Warna habang pulang, harat mana mic, tapi mati-mati tarus, baterainya kada kawa nukar. Kita dengarkan dan saksikan bersama-sama Habib Tampar. Habibuna Habib Mustafa Al-Hadar. Kami persilahkan, Bib. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Duduk aja nah. Hah? Bah, iya pang. Yang nyaman mana dudukan sudah, sudah berdiri pulang. Mau aja ibu-ibu ini nih. Pian kira pertandingan bola voli kah? Baampik, baampik, bahapal nih. Guru nih jua punya banyak pender mulai tadi. Habis didoakan mati, kurang ajar. Ketulahan lalu nih. Tampar. Kada wani menampar ulun, boy. Sidin sudah halus bedulu. Ada tampar mau siapa halus kena ngalih. Halus orangnya, orangnya ini ngarannya kena penganiayaan anak. Ini anak ulun, boy, aslinya. Nah, biar ada hungang jua. Nya percaya bungul. Bismillah. Bismillah. Eh, duduk, duduk, duduk. Eh, duduk. Minum es ini berdiri bahapal. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gulali itu mulai tadi berdiri ke sana-sana. Duduk biar aja nanti tulitakan. 5.000 sebiji sebuting nanti. Ah, mana ada gulali promo bahapal nih. Ya kan? Jangan. Ayo nyaringi, nyaringi. Ini kebanyakan makan gulali kayak itu tuh. Giginya habis. Ayo kan? Nyaringi, nyaringi. Ayo nyaringi. Yang semangat, yang semangat. Baik, pian nyuruh ulun berdiri, ulun nak duduk tadi. Nah, pian nganga-nganga, nyaman banar nih. Makan kanyang wadai pinanya. Roti habisan berataan sudah. Ayo, nyaringi. Makasih. Nyaman kita setumat jam ini bulikan. Ulun dah ke Pangaron nah malam ini nah. Tadi datang dari Banjarmasin sudah baca manakib tadi. Esok ya pulang. Nah, makanya, lakasi, sauti. Ayo, asik. Eh, lakasi. Oh, baluman kah? Halo, eh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal majdi wal wafa. Allahumma salli wa sallim sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim tasliman katsira. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kullan naqussu alaika min amba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fuadak, amma ba'du. Yang saya hormati dan ulun muliakan para habaib duriatnya Rasulullah, wabil khusus Al Habib Zainal Arifin Ba'abud dari Besirih Pinggir Banyu, Al Habib Boim hanyar datang, tahu urang handak makanan hanyar datang. Sini Beb, Beb, sini Beb, Beb, sini Beb. Sini Beb, ini sini Beb. Masih asi Beb. Tampar nih. Ya kan? Al Habib siapa lagi? Habib Mustafa, ulun sorang. Dan para guru-guru agama, para ustadz, para kiai, wabil khusus pimpinan Pondok Pesantren RMA, pembagian rapot kenaikan kelas, Taman Pendidikan Al-Quran Raudatul, mic-nya mati. Taman maginnya nih, nya salon kada bayar kaya ini nih. Coba aja kada bayar. Guru ini kada bayar kaya ini pang jadinya aja. Salon bekerekan behimat bunyinya kadada. Raudatul Muta'allimin An-Nahdiyah TPQ, TPQ RMA Guntung Manggis Banjarbaru, Yayasan Pondok Pesantren Tahfidzul Quran Raudatul Muta'allimin An-Nahdiyah PPTQ RMA Banjarbaru. Ayo kita nyantri, pesantrenku keren. Ure! Bebungulan nang kaya ini aja gawian. Ya kan? Tulisannya kaya itu. Gambarnya Upin Ipin pulang. Ya gambar guru lawan bininya. Ada kaya aja guru lah. Ya kan? Guru kita yang kada asing lagi dunia akhirat, yaitu Gus Muhari atau dengan, mic-nya mati pulang. Gus Muha. Pakai dua-duanya mauk. Gus pulang kada, ulun kada cerah, kada suah ceramah hanyar ini mic dua ikung, dua buting. Warna habang pulang, harat mana mic, tapi mati-mati tarus, baterainya kada kawa nukar. Guru kita Gus Muhari atau yang dikenal dengan Gus Muha, Muha, ya kan? Dan guru Rafi'i dari Banjarmasin, Pelambuan, Bos Sepit, sidin tu. Ada lagi Guru Musada, Bos Tapai. Ya kan? Ada lagi guru siapa tadi itu? Lain guru kah? Bapak duduk di sini bahapal nih. Ya kan? Kada-kada begaya aja, begaya aja lah. Begaya aja kita. Ya. Ada lagi Rifki, Rifki pemain sinetron. Maju mundur kena mundur. Maju, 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 maju apa tadi? Mundur, maju kena kan apa tuh ngarannya? Maju mundur kena. Nah, kaya itu. Ya sidin nih pemain sinetronnya dahulu. Cuma wahini kada lagi masuk TV, kada payu lagi. Ya kan? Ya kan? Dan ada guru nih, anu, Ansor kah? Siapa tadi, Ansor kah? Ya, Pak Imam Samudra. Kita doakan beliau mudahan jadi imam. Ya, hadirin wal hadirat, bubuhan Bodreksin nih. Ban pencak silat halus-halus, kurus-kurus awak. Entapar petir habis siup berataan. Ya kan? Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ada jua santri bubuhan parastamol nih. Ada jua, alhamdulillah, hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, karena sudah waktunya parak asar lah. Jadi ulun kada panjang-panjang, bukan parak asar lagi, sudah asar. Jadi mungkin ulun kada panjang-panjang, ini saja yang bisa ulun sampaikan. Kurang lebih. Nini itu sudah panjang banar sudah sambutannya. Ya kah? Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah, Amiril Mukminin. Ada yang patuh kah? Kada ada. Hah? Ada yang patuh kada? Kalau. Ya kan? Sayyidina Ali bin Abi Thalib, Amiril Mukminin, beliau pernah berkata, "Al mar'u yataghayyar fi salas." Ya kah? Hei, dengarakan. Hei, al mar'u yataghayyar fi salas. Ya kah? Manusia itu, ya kah, hidup tergantung daripada tiga keadaan. Ya kah? Tergantung pada tiga keadaan. Itu manusia. Dalam keadaan apa, Bib? Nih, yang pertama, Yang pertama itu saat orang itu mempunyai kekuasaan. Ya kah? Itu manusia ini berubah tergantung daripada tiga hal. Apa yang pertama itu, Bib? Saat manusia itu mempunyai kekuasaan, tu mau tu berubah. Ya kah? Yalah, maksudnya apa, Bib? Ya kah? Nah, saat sudah jadi, misalnya jadi pejabat, misalnya jadi presiden, misalnya jadi sini, tu mau berubah. Yang dulu rancak begaul lawan orang, baik lawan orang, setelah menjadi kekuasaan, ya kah, mendapat titel di dunia, nah, lupa berataan. Dulu sebelum menjadi presiden, sebelum menjadi wakil, sebelum menjadi bakal, sebelum jadi wali kota, sebelum menjadi begini, rajin ke masjid, rajin ke majlis, rajin ke burdahan, rajin ke yasinan, rajin melawat orang meninggal. Setelah jadi presiden, setelah jadi pejabat, setelah jadi begini dan begitu, habis semuanya hilang, kada jadi. Ya kah? Jujur kada, banyak nang kada nang kaya itu. Coba lihat pian misalnya contohnya napa, Bib? Tuh, orang munnya sudah handak calon-calon wahini banyak datang ke kampung-kampung, masuk ke sana kamari munnya handak calon. Mun sudah jadi, taqabbalallahu minkum. Heh, handak bedapat ja setengah mati. Bujur kah? Nah, ya tak? Nah, tapi munnya masih balum. Nah, itulah kelemahan kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diberi pangkat dan jabatan oleh Allah, malah manusia tu tambah rajin ibadah kepada Allah, tagarrub ilallah, tambah lagi mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan malah tambah bejauh. Yang ngalihnya itu, yang susahnya itu, yang parahnya itu, pejabat kada, ustad kada, kiai kada, habib kada, kada pernah tulak pulang ke masjid. Kada pernah tulak pulang ke masjid, ke majlis, ya. Ke majlis kada suah. Nah, ini nang parah nih. Hanya, Bu, Bu, Bu. Napa jar guru tadi? Ya, munnya tulak ke majlis, bawai anak pian. Ya kah? Ada pondok pesantren, sekolahkan anak pian. Supaya kenapa, Bib? Hidup ni manfaat dunia akhirat. Jur lah. Jur lah. Itu ngarannya kebaikan buat pian berataan. Ha, jangan cuma ada makanannya aja hadir ke majlis. Mun majlis banyak makanannya, umpat jua hadir. Mun majlis kadada makanannya, koler hadir. Itu buhan Martapura, Bu, kaya itu pian ibu-ibunya. Munnya bada makanannya majlisnya, tulakan berataan. Tapi munnya majlis kadada makanannya, nya koler tulak. Tu buhan Martapura. Mun di sini, insya Allah kurang lebih ja. Bujuran. Ha? Ha. Tapi, Bu ai, ulun, Bu ai, ulun baik bujuran nah, terus terang aja lawan pian, jadi nanti pian ke mana-mana pengajian. Banyak pengajian di mana masjid, di mana majlis, munnya ada yang paling banyak pasti bebinian. Heh, lakiannya kulir. Begawi, uyuh. Heh, cari duit, cari harta. Uyuh, biniannya, biar uyuh kaya apa aja, laki tetap, "Yang, ulun handak tulak ka pengajian lah." "Enggih," jar laki. Nah, bebinian tu. Makanya ulun di rumah tu, Bu ai, paling ketuju tamu munnya ada bebinian. Munnya pek, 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 empek, empek. Inya ke, inya A, inya A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W. Yang anu BP, anu BP, ulun BP, anu BP, akhir benar-benar ini. Surungi ja wadai, surungi ja minum. Inya kada pati minum, kada pati makan wadai. Itu binian, bender aja wara. Nang kaya itik, nang kaya bebek. Itu binian. Ya, temun lakian, pender lawan makan-makannya. Bebinian, pender kada pati mau makan. Temun lakian, pender lawan makan-makannya. Anu BP semalam, ngamnya, mal BP, apalagi bawa kawan nak dua tu tiga ikung, selamat dah, habis wadai. Makanya ulun wini di rumah, munnya ada tamu lakian, wadai kada ulun keluarakan. Koler. Mbak kada besisa lagi. Tapi mun binian, ulun surungi berataan. Nya ulun tahu, binian tu koler makan. Pender aja gawiannya. Itu biasa. Itu, kenapa, Beb? Karena pernah kejadian di TKP, tempat kejadian perkara. Di mana, Beb? Di rumah ulun. Kejadian. Ulun semalam, 2 bulan yang lalu, nukar wadai. Bu ai, ulun di rumah ulun tu, pian coba ke rumah lihat itu. Ya kan, munnya pian ke rumah, toples di rumah tu hibak. Banyak ulun tukarakan berataan. 200.000 bemodal nukar wadai. Toples hibak, permen, gulaan ada, gulaan dan permen-permennya ada. Gulaan dan permen tuh sama aja. Ini nganga-nganga aja, kada paham gawian ni menderi. Ha, dah. Ya, ulun tukarakan wadai hibak. Subhanallah, tuntung nukar wadai bemodal 200.000. Esok harinya tamu orang Banjarmasin datang. Dua mobil, samobil isinya kekanakan. Bah, iya pang jar ulun ni musibah nenek. Ya kada kawa. Ngarannya tamu kaya apa pang? Ayo sudah, assalamualaikum Bib. Waalaikumsalam. Sakali keluar sejurut kekanakan. Nih nang halus-halus nang kaya kerepek-kerepek nih. Halus-halus. Halus-halus, tapi guru kada lah, termasuk kada. Ini sidin lain kekanakan, anaknya aja tujuh ikung dah. Mbah, ini biar halus-halus kayak ini, bah, biar. Ah, ini, bah. Mbah, mbah, spion, jangan ini. Mobil belum lunas, bahapal ini. Balik. Ya kan? Mbah. Bemodal, bah. Oh, ketahuan buhannya mobil belum lunas, saro nah. Bu, Bu, dengarakan. Sudah mic dua ngalih banar mengikuti, uyuh banar nah. Bemodal Bu ulun 200.000, esok harinya datang tamu dua mobil, isinya kanakan, masuk ke dalam. Masuk ke dalam. Ya kah? Masuk ke dalam. Dalam rumah ulun. Ulun suruh masuk. Ulun surungi wadai. Surungi wadai. Belum lagi babender, sudah hanyar menyurungi wadai, kekanakan mulai dah buka gulaan. Gulaan di toples dibukanya, "Bib, minta Bib lah." "Nggih," jar. Seraup maambil, serot jar. Dibuat di kantong, seraup. Ya Allah, setengah jam babender, wadai ludes. Habis, sabiji permen kada tertinggal. Bah, dalam hati ulun, ini tamu karampuk kah? Mau kada mau, eh. Kaya apa lagi am, tamu kasian urang. Bulik bae tamu tadi. Wadai habis dah, bulikan. Salaman ulun, ada yang beri 5.000, ada yang beri 10.000, ada yang beri 20. Ulun hitungi duitnya 80.000. Bemodal 200. 200.000 bemodal. Diberi 80, 120 tekor. Min 120. Han. Musibah. Itu, tapi istimewa, istimewa. Istimewanya napa, Bib? Wahini mun ada tamu di rumah, kada ulun surungi lagi. Koler dah bemodal. Mbah. Ha, tak. Artinya apa, Bib? Jangan terlalu bernafsu. Untuk napa, Bib? Untuk menjadi seseorang yang tinggi pangkatnya, tinggi derajatnya di hadapan manusia. Jangan. Kita tuh kalau kepingin terkenal, kalau pingin pangkat derajat diangkat Allah Subhanahu wa Ta'ala, urusannya dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu. Kalau sudah jadi, bah, habis pian. Mana ada bejungol. Coba aja, ulun bae pernah ke sana, bae pernah bujuran. Han, ulun jauh ulun sorang nih pernah ulun belang kadang-kadang wadah pejabat, belang kadang-kadang wadah bupati. Sampai wahini kena kuler belang lagi ulun. Sekali pernah ke rumah kena BP, ke rumah ulun BP. Wah, masya Allah pian. Kalau sebelum jadi, wah, behimat datangan. Sebelum jadi bubuhannya nih kayak itu, eh. Ya kah, behimat datangan. Tapi tak datangi ke rumahnya, ya Allah, pian. Ha, jar satpamnya napa? Eh, jadi siapa, Pak? Ada bapaknya. Anu, bapak sibuk. Wah, mantap ya jalan nih. Wahini kena mun sudah meninggal dunia, kena betakon, ada Habibnya, ada Habibnya. Oh, Habibnya sibuk. Padahal kayak itu, keluar aja dulu pian. Hati-hati. Kenapa, Bib? Seseorang itu yuhsyarul mar'u ma'a man ahab, akan dikumpulkan bersama dengan orang-orang yang dicintainya. Artinya napa? Silahkan. Pian handak jadi napa, silahkan. Handak jadi nitu, handak jadi nini, handak jadi pambakal, handak jadi napa, silahkan. Tapi jabatan pian itu ada hubungannya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jabatan pian itu ada hubungannya dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuh, yang pertama. Yang kedua, ya kah? Yang kedua, yang kedua napa yang kedua, Bib? Saat orang itu menjadi pengusaha. Ini yang kedua, ya kah? Saat orang menjadi pengusaha, banyak wahini seorang pengusaha, orang yang sugih-sugih lupa lawan Allah. Kadang-kadang menyumbang pesantren, menyumbang masjid, karpet masjid ditukarakan, mic masjid ditukarakan, tapi yang nyumbang kada pernah ke masjid. Di mana, Beb? Guntung manggis. Mbah. Ha, ada kada nang kaya itu? Banyak. Apalagi, Beb? Ya, lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala saatnya duitnya banyak, hartanya banyak, nya kada ingat lagi lawan Allah. Asik maurusi urusan dunia sampai tengah malam kada batutuntungan, maurusi dunia aja. Orang mengaji, orang sembahyang, baca selawat, istighfar. Inya napa? Bagawi, bahimat. Yang dicari urusan dunia. Dunia kada kawa dibawa mati. Yang kawa dibawa mati itu amal ibadahnya. Ya kah? Bolehlah ulun, Beb, koler ke masjid misalnya, di rumah sholat, boleh. Tapi ketika diberi lebih rezeki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nya menginfakkan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nya kada engken kada. Tuh. Ya kah? Banyak wahini, buah. Bah, pian kalau sudah sugih, duitnya banyak, masya Allah, ditemui aja kadang-kadang ngalih orang sugih wahini. Eh, bujuran. Kenapa? Duitnya banyak. Kalau ada orang ke rumahnya, seakan-akan orang tua minta duit nih, jar. Ada jua nang kaya itu banyak. Hah, tuh. Nah, padahal napa? Eh, sementara banar aja nintu. Kada jadi napa-napa. Itulah saat lupa manusia ini, saat manusia ini diberi harta banyak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kah? Ke masjid, koler. Sembahyang nang lima waktu nang wajib aja nya ditinggalakan. Nah, itu, wahini. Ya kalo, Bu? Raminya pasar kan nih. Nah, tuh, itu zaman wahini, boy. Makanya hati-hati. Zaman wahini nih hati-hati. Jangan kita tergoda oleh urusan dunia, jangan. Kada usah. Bukan berarti napa, Bib, kita kada boleh begawi, kada. Rasulullah tuh ketuju orang, umatnya itu sugih. Allah tidak melarang kita nak sugih. Rasulullah kada melarang kita nak sugih. Silahkan sugih. Ulun gin bae handak jua sugih. Ada amalannya. Mun pian handak tulak umroh misalnya. Ulun, Bib, handak banar tulak umroh, Bib. Siap. Nah, tekadkan di hati, sabulan, Bib, harus kawa umroh. Bisa, siap, gampang. Ada amalannya, boy. Handak kada kah dulu? Kada nih bujuran kada bagaya. Hah? Nah, dua ikung aja nang handak. Handak kada? Sugih dunia akhirat. Handak kada? Nah, nih, nih, dengarakan. Handak sugih, habis magrib. Habis magrib, baca Qul huwallahu ahad. Berapa kali, Bib? Surat Al-Ikhlas. Baca berapa, Bib? Ya. Nah, baca berapa? Qul huwallahu ahad. Baca empat kali. Dengarakan. Ini bujuran kada bagaya. Ya kah? Baca Qul huwallahu ahad empat kali. Baca Qul, dengarakan dulu. Baca Qul a'udzu birabbil falaq empat kali. Ya kah? Nih, amalannya, boy, setiap hari tuh. Baca Qul a'udzu birabbin nas. Ya kah? Berapa, Bib? Empat kali. Hah? Surat apa tadi? Surat, iya. Surat Al-Ikhlas, surat An-Nas, Al-Falaq. Ya kah? Ha, tuntung baca nang tiga ini, pian ambil satu surat lagi. Surat napa, Bib? Surat tanah. Dah, balum lagi. Hanya ambil surat tanah, bawa ke pegadaian. Insya Allah duitnya langsung keluar, langsung berangkat umroh. Ha, ulun kada menyuruh, madahi banar aja lah. Bapak, itu cara yang paling mudah dan gampang. Yang insya Allah pian berataan bisa itu. Ya. Munnya kada ada napa, Bib? Galang emasnya pacul. Gadaiakan pulang. Ada. Ada aja jalannya padahal hidup nih kawa aja. Ada, ulun yakin aja pian nang hadir nih seberataan pasti beduit berataan. Nah, ya kalo? Pasti beduit. Hah. Yakin ulun, kada mungkin pian kada beduit. Pian ke sini dari rumah ke sini pasti bawa bekal. Baduit, buktinya napa tadi? Nukar banyu, kawa. Hah, menyumbang, kawa, pian bulik, ya kah? Napa pulang? Bensin habis, nukar bensin. Coba munnya kadada duit, kada babekal, betunjul banar lagi. Hah, tuh, iyalah. Hah, itu bekal yang baik. Nah, makanya ulun yakin aja lawan pian ni seberataan. Kada mungkin pian kada bisi duit. Ya kah? Wahini kenapa, Bib? Wahini kadang-kadang, weh, banyaknya bisi duit. Ya kah? Kredit kendaraan, misalnya 1.500.000 sebulan, mobil 3 juta sebulan. Nah, berapa dah? Hah? Ya kah? Tapi ketika datang panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalu bapadah dalam hatinya, masih belum anu jar, belum siap, belum sampai lagi jar. Ada aja nang kaya itu. Belum anu BP lagi, BP hati belum bergeretek lagi jar. Ada jua nang kaya itu, beh. Banyak nang kaya itu. Sama kaya buhan pian nih. Emas galang ganal-ganal. 2 kilo emas di tangan sebelah. Bejalan behereng kaya ini bejalan. Napa aja orang behereng bejalan kaya ini nih, sekalinya kabaratan tangan emas hibak 2 kilo. Ada jua, apalagi bapentel lawan kawan emas hibak sini nah. Buh, munnya bapentel lawan kawan pakai kesahan, batampai galang, nah lain. Aku semalam ka pasar, ka pasar, kada lagi pian tahu lah tu, baiwak ganal-ganal wahini, ulun koler banar wahini. Batampai galang di tangan, banyak galangnya, jadi pender kaya itu, iya sombong, ubong. Itu sombong ngarannya, Bong. Nah, tuh. Coba jangan dijual. Misalnya emasnya, ya kah, dibawa ke ziarah ke makam Rasulullah. Buntung kada? Buntung kada? Buntung. Jadi pahala kada? Jadi pahala. Amunnya pian mati, ya kada jadi napa-napa. Balum sampai lagi ziarah ke Mekah, belum sampai lagi ke ziarah ke Madinah. Harta banyak. Amunnya pian meninggal, yang menikmati harta pian anak pian. Heh, yang menikmati harta pian laki pian. Nang menikmati harta pian, siapa lagi yuk? Ya, ya, hah? Serah pian, bahapal nih. Bini anum jar. Ya kan? Hah, tuh. Maka tanggung jawab amal perbuatan kita baik tuh tergantung sorang jua. Ah, jual emasnya, jual ini, tekad atuh ulun BP belum pernah lagi berangkat umroh, belum pernah lagi ziarah ke makam Nabi, berangkat. Wah, pian munnya yakin hatinya, rezeki pian ditambah lagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Amin ya rabbal alamin. Dah, yang ketiga, yang terakhir, yang ketiga, karena ini sudah jam 4, jam 4 lewat lebih. Ya kah? Yang terakhir, ya, saat-saat manusia itu, ya kah, asalnya miskin, asalnya susah, menjadi orang kaya, menjadi orang sugih, menjadi orang yang banyak duitnya, itu orang banyak lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kah? Ya, jar ulun tadi, sembahyang koler, berbuat baik lawan orang koler, yang asalnya murah senyum karena duitnya banyak, ampih murah senyum jadi merangut. Banyak jua nang kaya itu, beh. Ambah pang, yang dulu bekumpul-kumpul di majelis lawan tetangga bekisahan dudukan, karena sugih sudah banyak duit, ampih lagi gengsi, gengsi. Nah, dudukan lawan kawan gengsi, sorang sugih sudah banyak duit. Hah, ada jua nang kaya itu. Di mana, Bib, Guntung Manggis? Mbak, coba aja lihat pian. Ya, gengsinya kada maunya. Bah, napa duduk orang miskin itu kada jadi napa-napa jar. Nah, tuh. Padahal kenapa? Coba lihat, kita berkaca dalam kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kayapa kehidupan Nabi Muhammad, kayapa kehidupan sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berkaca, bercermin. Munnya kada tahu kaca, cermin. Nang kaya pian tuh kayapa? Munnya bedandan kayapa? Bah, heh. Hanyar tuntung mandi, ya, mulai dah di muka cermin. Hanyar tuntung mandi. Bebinian nih bae pian munnya tulak ke saruan, bah, pian kada kisah lagi. Nah, itu pian tahulah, bebinian. Ulun pernah markir mobil. Mobil ulun parkir. Bebinian datang, kada tahu kalau ulun ada di dalam. Kada tahu. Baparak lawan mobil. Nah, jar. Kurang ajar banar mati ulun nih. Ulun di dalam duduk. Hah? Nah, jar. Nah, jar. Nah, nah. Napa-napa kah? Belum buka takajut. Astagfirullahaladzim, ada orangnya, ada orangnya, jar. Astagfirullah, jar. Han bebinian nini di kendaraan mintu jua. Kendaraan orang kada tahu lagi, spionnya diputar. No, jar. Ada. Ya, kada kawa lagi, berkodratnya sudah. Makanya lakian ini ibu lawan bebinian jauh bedanya. Jauh. Mun bebinian nih be, makai tapih, makai baju takwa, kopiah, sudah eh. Nah, makanya lakiannya pucat berataan. Kada kaya mun pian, beh, bedandan behimat tu pang kada kisah lagi. Kincu munnya kana kandal kada mau. Tahantup tiang listrik dah berapa kali. Kincu tabal banar, bibir kandal pulang. Allah, sabuting kincu saparuh habis. Mun digisang behimat, mun ini jar. Kincu jangan yang murah kada papa, urang lebih kada pemborosan. Ini kincu nang larang nang dipakai. Kincu Elizabeth tuh. Elizabeth tuh berapa wahini harganya? 48 ribu harganya, Bu eh. Itu Elizabeth tuh bagus pian itu harganya itu. Ada yang nomornya 07, itu nomor habang Lombok. 07, ada nomor 02, itu agak keping-pingan sedikit warnanya, Bu eh. Itu bagus, ada nang murah kincu wahini. Kenapa, Bib? Kincu Dolby. Dolby itu hirang lamak halus. Hai hirang lamak halus. Itu kincu, kincu, Bu eh, bahapal nih. Lamak hirang halus. Ya kan? Mau tatawa behimat nintu. Iya kah? Eh, bujuran, itu harganya berapa, Bib? 17 ribu olehan. Tapi munnya minum di cangkir berikit. Ada lagi kincu Valentine nang warna abu-abu, tepanjang dikit. Itu tipis, Bu eh, itu boros. Amunnya bibir kandal sabuting tu gin habis. Bebinian wahini, coba periksai ja tasnya, percaya ulun, isinya pupur, kincu lawan cermin. Periksai ja. Bujuran kada begaya? Mbah. Nah, ya kalo? Aku lo. Ha, balum lagi tulis kaning. Tulis kaning pakai nang Viva. Tulis kaning Viva tuh nang warna oren, panjang, halus. Ada warna hirang, ada warna coklat, ada warna anu, biru tuha. Cuma biru tuha wahini kada payu lagi, Bu eh. Itu harganya, Bu eh, 35 ribu urang bejual. Ada yang 36 bejual. Cuma itu berikit di alis bagus nintu. Wahini kan bebinian makai alis nang kaya jembatan Suramadu. Kandal banar alis nang kaya ini, nah, nah. Nah, ya Allah. Padahal ada nang murah, Bu eh. Tulis kaning tu. Apa, Bib? Harang. Itu murah nintu, nyaman pian pakai itu, kada ngalih lagi. Cuma munnya hujan gerimis jangan keluar rumah, pian tahambur muha, insya Allah. Nya luntur nintu. Mbah pang, belum lagi blush on, belum lagi bulu mata, maskara, balum. Pupurnya balum, pupur munnya kada pakai Ultima kada mau. Ultima harganya 250 ribu harganya. Kasian, Bu eh, laki pian tahu kah? Laki tukang unjun gawian. Ya, pupur kencang banar nukar, kasian. Pucat laki pian, ya, bulik dari rumah, oh, muha hirang, ya kah, hirang kada, putih kada, ungu. Inya bacari duit, ya, nukar kencang banar, munnya kada ditukarkan sarik bemamai. Kurang ajar hantu nih, laki hantunya, hantu nih. Pupur dah habis, tahu kah? Kenapa nak seruan dah, sudah habis. Itu bebinian zaman now. Zaman now nang kaya itu. Mbah. Pupur, padahal ada pupur nang murah, Bu eh. Gandum. Buati intalo kucak behimat kurapi nang muha, insya Allah muha pian besamut. Ya, pian aja betingkah ha. Seadanya aja hidup tu napa kada. Ya kan, kaya ibarat bebaju tu nang bujur-bujur bebaju. Ya kah? Oh. Ah, mun di rumah guring lawan laki, oh, munnya seruan parfum, nah, sabotol habis sehari, krak, krek, krek, cret, cret, cret. Embun-embunan disemprotnya berataan, nah, gigi disemprot, ah. Pusat disemprot jua, di bawah pusat semprot jua. Napa kah? Amunnya guring lawan laki, he, rimason, GPU, balsam dikurapi. Kasian laki pian, mencium ketiak bau balsam. Menyium parut haru bau GPU. Masih ya. Ya, mencium dahi bau minyak kayu putih. Mbah, dah. Mbah pang bujur-bujur ha hidup di dunia. Jangan pina banyak batingkah, seadanya aja sudah. Ya, kaya apa ketika kita lahir, kaya itu jua ketika kita meninggal dunia. Napa nang dibawa? Kadada napa-napa. Amunnya mati, gigi palsu gin dicabut orang. Siapa nang nukar gigi palsu pian? Besikat kada? Iya, ya. Hi, bapendelan orang, hi, nah. Baunya menyakitkan hati. Bapendel, he, orang kada tahan lagi. Seminggu kada mandi, seminggu jua kada besikat gigi. Iya, ya. Karak gigi hibak. Iya, iya, iya. Iya, ya, ih. Ya, mbah, seadanya aja sudah. Jaga diri baik-baik. Ya kah? Kaya apa ketika kita menjaga bersihnya diri, Kaitu jua ketika kita menjaga bersih kita, hati kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita berharap berdoa kepada Allah, mudahan Allah panjangkan umur kita, Allah luaskan rezeki kita, Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, niat kita, hajat kita dikabulkan Allah. Yang punya usaha, mudah-mudahan usahanya ditingkatkan Allah. Yang punya urusan, mudah-mudahan urusannya dimudahkan Allah. Mudah-mudahan pondok pesantren ini menjadi pondok yang menjadi penerus daripada baginda Nabi Muhammad, perjuangannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan Gus Muha dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ditinggikan awaknya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا رب إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Mungkin ini saja yang dapat ulun sampaikan, mic-nya barat banar. Ya, bisa ulun sampaikan, kurang lebihnya minta maaf, minta halal, minta redha, minta duit. Ya, والعفو منكم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.